Oh my god. Yay. Destur! Dördü 20 geçe civarı geç. Kuruluş hikayesi. Tabii son yıllarda biliyorsunuz 3 yıl boyunca uğraşıyor şehre girmeye. Fakat en sonunda tarihi Yarımada'da. Bakın sur sistemini görüyorsunuz değil mi? Ne kadar... Kanka yol çok Devam ediyoruz. Kalbimi geri ver. Camiyi yanıma atsana. Tam kapatın camiye gel. Bizim otobüsler nereden geçiyordu Tuana? Bir çarşımızı görüyoruz. Tabii şu anda arkadaşlar getiriyor mal ve hemen burada satış yapılıyordu.
Destur! 34. Osmanlı Sultanı, payitahtın sahibi, el muzaffer daima, destur, Sultan Abdülhamit Han Hazretleri. Maşallah. Maşallah.